Oke, kita kembali menyapa pemirsa. Oh, kita intip-intip sedikit ke lokasi Bangkila-kila ini, guys. Di dekat sekolah apa kah di bawah ini, SD kayaknya. Oke, kita spill-spill sekitaran Bangkila-kila dulu. Posisi kita saat ini di Tongkonan Pasanga Batu, Palawa, Toraja Utara. Oh, indah sekali Kampung Toraja. Memasuki rangkaian acara ma'tammu tedong, prosesi adat Rambu Solo' almarhumah Nenek Tasya dan Nenek Minggu di Tongkonan Pasanga Batu, Kelurahan Palawa, Toraja Utara, guys. Kita pantau-pantau lagi ke lokasi. Indah dan sejuk, masih hijau alami. Saat ini sementara kerbau diarak ke halaman ini dan kita posisi saat ini masih dekat rumah Tongkonan Pasanga Batu. Putar-putar sedikit baru kita lanjut ke halaman ini. Oke, baik. Wih, sudah penuh kerbau di halaman. Oke, kita spill-spill dulu tedongnya orang ini, guys. Balian. Ini balian besar sekali badannya. Pasangi dia kalungnya. Woi, mantap pawangnya ini, jago. Mantap. Mantap. Oke, mantap. Oke, mantap. Oke, baik. Oke, baik. Ele. Di-share ka rinna mai pasadian ni? Eh? Di-share rinna? Rinna taken baju toban. Oh. Inang jago. Oke, baik. Oke, baik. Oke. Oke, Gil. Oke, baik. Oke, baik. Tidak ada sampahnya. Eh, salah, sambunya. Tidak ada sambunya, guys. Aduh, guys, tidak ada sampahnya, guys. Sebagian kerbau sudah di halaman ini, pemirsa. Balian, kerbau-kerbau tanda, bonga, sori, tori, pudu. Bulan juga ada bule, guys. Ada bule. Bule sudah masuk ini, bule. Ini bule betul-betul bule. Jadi bulan. Apakah? Ini masih balian ini. Ada berapa balian ini? Lima kah? Ada itu balian tadi yang anu sekali badannya di sana. Wah, ini bonga ini. Kerbaunya Lucy kayaknya ini. Bonga tua. Saleko ile. Selamat pagi, selamat pagi, Destiny Time. Good morning. Ini sori ini, guys. Kerbau sori. Oh, kerbau sori. Sori buffalo. Buffalo sori. Iya. Gara sabali. Oh, iya, iya, iya. Ini kerbaunya Lucy ini, guys, balian. Agak ngadep sini, Lucy. Putar sedikit supaya. Oke, baik. Mantap. Di sini. Sebelah sini, Oma. Ya. Lucy sama mamanya. Lucy and Moms. Iya. Lucky yang setel. Ini kerbau balian ini, guys. Sorong-sorong sedikit pellonya ke sana. Sorong-sorong sedikit pellonya. Mau dicetak. aja. Iya, iya, iya. Tapi sebenarnya ada mi kemarin kayaknya yang Ah, ini yang mau dihias, yang mau Oh, yang mau dihias. Iya. Oke, baik. Kita, oh, belian. Iyo. Belian ya Lucy. Good morning, bro. Umba ni tau? Yohanes Paremme, good morning. Good morning from Tongkonan Pasanga Batu. Omku yang paling ganteng. Yang punya balusu sebagian. Oke. Sendiri? Oh iya. Tidak, anu itu. Tidak mengamu ji. Oke. Sudah. Oke. Ya. Baik. Dari tadi. Oh iya. Kita spill lagi bule ini, guys. Ah, bule sudah datang. Bule. Ah, ini bule, guys. Yohanes Bright jadi 29, bos. Oke. Ini bule. Oke. Foto bisa nanti kalau ketemu deh. Oke, Om. Om. Oke. Foto bisa. Mbak Mira. Coba foto satu kali. Agak fokus kamera foto. Ya. Oh, bule. Wah, luar biasa keren. Ini pudu ini, guys. Oh, pudu. Oh, ini balian yang besar sekali ini, guys. Belakangnya berlesung, belakangnya, guys. Bisa taruh do, pokoknya, guys. Oh, guys. Luar biasa. Dua tua. Ambil drone sedikit kalau ada. Ambil drone sedikit kalau bisa. Kan sudah mengurus tuh. Ya. Berarti sarita dulu. Arang matupa ke ditali bang dolo ke tali rapasan. Ke deman aula foto ke siap. Woi, bunga bersih ada pale belum masuk ini, guys. Tadi teman-teman ke tali rapasan ini. Weh, si ganteng masuk lagi. Awas, awas. Woi. Bahaya juga ini bule ini. Mau melapor dia. Woi. Iya, Le. Oke, pasang dia kolonya, guys. Wih, ini ganteng sekali nih, guys. Warda, da, da, da. Pegang kemari. Buka kambu toh. Wih, ini lagi besar sekali badannya. Wih, balian, ada balian berapa balian? 10 kapang le. Masih balian. Sebagian kerbau sudah di halaman ini dan masih banyak yang belum masuk ini, pemirsa. Karena halaman sempit, jadi sebagian kerbau belum masuk. Berhubung karena sempit halaman, jadi kita kondisikan. Jadi yang memungkinkan kerbau-kerbau tanda saja, seperti balian, bonga, pudu, todi, sori, bule yang masuk di halaman. Maaf lagi. Pori mamo ke anu? Ko pori mamo ke anu? Sitemmu ganti ambe ganteng, guys, sih. Masih ada teman. Masih ada nari pepekor. Ya, masih ada. Tak itu, tak, kali-kali bawa gambar foto nah, tapi tapu malah. Apa tuh, Mbe? Itu. Tarik tuh. Tapu tuh. Tapu tuh. Dah gua apa tadi ala? Apa sih teh? Ya, panggil pemilung ya. Imba susi. Pemilung ke mangiru ne. Oh iya, iya. Sistem biasa nah. Da ko pakubau ni sa kusiam deh. Oh, imba susi to. Itu berarti. Oh, siam be. Oh, la siam be komi dako. Ya, deh. Wah, deraka. Demo. Demo dako. Wah, mana talung ale diposting na langsung dapat. Wah, luar biasa. Namanya sangal, namanya sami lah. Iya. Palopo. Wah, Palopo. Palopo, tahu. Palopo. Aduh, ambe yang paling gaul dari Bonga. Ya, susi bang tu. Iya, susi bang tu si paningo kia ke sitemmu maki, guys. Oke, baik. Baik. La unnosong maki raka? Kampai bisattu. Mani padukku te pantollo lan. Jadi, manaspi pantollo, to mane bisa nosong, Om. Oke raka, kiringan mo kami tu sengo la dipake. Na ditandai tendok mana mi dako. Apa la dikua sengo, Om? Yohanes Pademme. Sehat-sehat selalu bosku ne Lika. Oh. Mitandai raka te? Palas Patabang. Mitandai? Saya tak tandai. Nakua semoga sehat-sehat, semoga dapat lagi ambe ne Lika. Oh, anu tu, iya. Kayak yang dari Papua ini. Ya, tetanggaku tuh ya. Tetanggami? Ya. Oh, iya, iya, iya. Jadi na salam male cewek. Na salam biasa male mandaka le. Iya. Hei. Kita masih persiapan untuk memasuki acara inti kegiatan ma'tammu tedong, dan sebagian kerbau sudah diarak di halaman ini dan keluarga juga sudah mulai padat di lokasi. Ma, Bidu, selamat pagi. Kukira siapa tadi? Weh, ternyata datang juga di Pelawa. Weh. Bagaimana, sudah berapa hari? Baru hari ini masuk? Baru datang ini. Oke, oke, oke. Lanjut. Sebagian kerbau tidak bisa masuk di halaman karena halaman memang sempit. Dan yang dikondisikan masuk cuma kerbau-kerbau tanda seperti bonga, balian, sori, pudu. Salam semua keluarga di situ. Martin sampai. Oke, baik. Salam kembali dari Pasang Batu. Iya tong ale. Kapua palasanna bisa tu. Kapua, oh. Na lu lako pondokna le. Aku pondok ada sama aku tu pom itu. Oh. Iya, iya, iya. Syuting itu ne kapala. Wah. Ne kapala mindara? Oi, mantan kapala Lembang. Iya, ne mantan te kesolan sola ambe' ganteng dari Bonga. Iya, sudah kumpul semua ambe'-ambe' ganteng ini di Alang juga. Oh. Oh, guys. Joni Timang Pabaru. Dari manakah ini, pemirsa? Ya, misalnya teme lembo kai datang mama, tangura abang bulu mata. Kita spill dulu balian yang berpalasa di pondoknya, guys. Ini balian luar biasa. Oh, balian jumbo. Balian besar sekali ini, guys. Badannya, palasanya pindah di belakang. Ini berlesung di belakangnya. Besar sekali badannya, guys. Rere merak pantalla, Bos. Sapa le? Pong Lino dari di Pong Lino dicari. Oh, iya, Kak. Kita masih bersiapan. Sembarang painang ni, tak ada masalah. Yo, siap beda ya, pendema itu saya dia. Yo. Yo, si geser-geser bang mungkin yo. Kosong, oh, yo. Guys. Padat kerbau di halaman. Weh, bahaya bule. Mau lappo dia. Iya. Mantap bosku, salam dari Samarinda. Salam kembali bosku. Terima kasih sudah bergabung di YouTube. Dan informasi pemirsa yang mau nonton secara layar lebar bisa buka langsung linknya di YouTube ya. Untuk yang sudah pakai TV smart atau TV Android, bisa langsung buka linknya di YouTube ya, supaya bisa langsung nonton di TV. Seperti itu. Oke pemirsa, yang di rumah yang ingin menyaksikan acara kita sepanjang hari ini di Tongkonan Pasang Batu, prosesi adat Rambu Solo' almarhumah Nenek Tasya dan Nenek Minggu. Hari ini memasuki rangkaian kegiatan ma'kammu tedong. Jadi bisa langsung dibuka TV Anda yang sudah pakai TV Android atau TV Smart, itu bisa buka langsung di channel kita di Facebook atau di YouTube. Di YouTube dengan channel yang sama, MM Toraja News. Ya. Sementara masih persiapan ini untuk kegiatan ma'kammu tedong. Jadi sebentar lagi baru acara inti dimulai, yang nantinya akan dilaksanakan juga ritual adat nosong. Oh, bela. Nanti ada ritual nosong, pemirsa. Seperti itu. Salama' lako Om Bos Pong Resti. Oke, ada Pong Pakri. Oke, baik. Pong Pekri. Iya, oke, baik. Pak Lurah. Halo. Selamat pagi. Selamat pagi, bosku. Oke. Oke. Mantap. Share ka lalan dulu. Iya, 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 iya. Oke, guys, mantap. Oke. Siapa bilang? Sudah dikasih nenek. Nenek ini dikasih. Ini saja cucunya. Di mana-mana kok. Pas dikasih nenek. Ini sesaat lagi, oh, ma'belo ini namanya. Anak-anak yang ma'belo ini. Ini nanti akan di setelah kegiatan ma'rambu tedong. Jadi mereka ini yang disebut ma'belo. Oke, ma'belo. Oke. Berapa orang? Tiga. Tiga orang bersaudara? Ya. Weh, cantik-cantik semua. Cantik toh, gadis Toraja. Iya, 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 iya. Ada sawernya nanti nih. Nanti sawernya dibagi-bagi, le. Ya, gampang. Oh. Iya. Kasih tebal-tebal tau sepunya nanti nih. Iya. Iya, mantap. Mau sawer nanti. Iya, sawer, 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 sawer merah. Oke. Iya, lebaon na ba pas. Tapi ya. Inde, inde. Ya. Disanga raka Pantolo, teman-teman. Ya, saba' iya te di bawah na ketua pasar, kalau tu nani parokko Karanjang. Kok, na mana tahu tapi nanti esok komi. Iya, tadi itu na. Marawe deh. Iya, iya, bos, nanti itu tuh. Oh, iya, penggawa tuh. Iya. Lainan namanya petani itu. Sangunduk tuh. Oh, kabupaten. Na iya te tedong murante, lamu tue-tue dolo le, saba' la dini nosong inde te lindo banua. Yo, la diampai, anna dini nosong. Na iya takere dako to, na passambayangan ki majelis gereja dong mai Palawa, pala kere paki, saba' mangka siapaki na passambayangan ki, pendeta ina te acara dipogau'. Wala susi to. Oke, baik. La miamparan ki inde te o. Nani te mai tomatuanta umpasunduni. Oke, oke. Kamera dong, ya. Mantap. Penonton itu ya? Oh, iya, Kak. Oh, iya. Ambe Ramba sedang menonton, guys. Iya, iya. Ambe Ramba sedang menonton. Ah, dua makan. Oh. Jadi kerbau tidak bisa masuk semua di halaman karena halaman ini sempit. Jadi yang dikondisikan masuk cuma kerbau-kerbau tanda saja. Seperti balian, bonga, saleko, pudu', todi', sori, dan kerbau-kerbau tanda lainnya. Seperti itu, pemirsa. Lukisan anu. Hari ini kita dipandu nanti oleh goro-goro tongkon yang paling keren, yang paling besar. Iya, apa ya? Yang paling besar. Oh, yang paling besar. Cari jodoh juga. Oh. Siapa tahu ada yang minat. Iya, iya, iya. Iyo, Kak. Cari yang sama-sama besar. Oke, baik. Oke, bosku. Oke, baik. Kita masih menunggu. Itu, yuk, Pito, sudah berlibur dapat uang. Iya. Apa lagi tidak, Be? Apa lagi tidak? Apa lagi yang cantik-cantik, nah. Apa te? Ambe Muniar na misuan nampai wana. Pamalo kamuan mite. Wah. Pamalo-malo na itu apa lante? Pamalo-malo na itu apa? Ah, bisa mo, Mbe, ready sia mo. Nalai banna sia manna sia na ketua pasa' ma'pasundun. Oke. Lonnoso mo ki, guys. Ah, masa siapa lanto ke anta, siapa rengala diangkai? Iya. Iya. Oh, bela. Inde ia tu tedong, kerbau legend sekali ini, guys. Woi, pante. War, do, do. Sama napa rawang ya tanite. Lulaka ia bokona palasanna le. Lulaka pondokna. Oke, berlesung di belakangnya juga, guys. Oh. Weh, lulaka ia pondokna tu palasanna. Oke guys, kita ganti host lagi. Ini sudah persiapan mau mabelo, guys. Lako anak kureku kukua, balanna lan losong tau. Kupalakomi pantan bao sia tu tole-tolemi. Sia pangan diparokko piring to. Yang berikut ya tu kamu ampona. Mintu' kite sarap, tatoding itu dah nosong le. Itoding raka to kian ko bisa nakara kan teme. Le. Oh, ianna susi mo to ko tae' nasala. Cocok mo. Oh, aman. Ya. Jadi palaku lako to mai ampona sia lako suluku ko. Ianna nosong to ko la toding. Ya, palaku kakakku Polres itu. Lako kamu siluku, pasadiami tu tolemi, baru dipiring, dipende dalam to ampai. Yo, tatambai te to matuanta. Ammi siap tu matoding, mi kita keluarga ke desse tu numpang kantongta, tae' duka na matumba to. Ke desse, ia mai sanga sidukung-dukung kita. Yo. Na iatu kamu to matuangku tu mapitti-pittina pudukna, la inde komi te ma'dokko. Itu kali ke. Dem kum tu manarang-narang nama puduk. Nah, dimulai ya. Dong. Pamula parade. Pamula ya. Iyo. Iatu pia mabelo. Alanni kaderen dia te mi pende te ma'dokko. Oh, inde mulai. Iyo. Sadia motora. Sinde komi tate na toding duka komi nene'mi dako sia ommi. Oh, iyo. Iyo, belanna tabe' lako to matuangku sia siulu' sola nasang, la'bi-la'bi lako torrong to ma'parenta, kupatabe' lako Bapak Pendeta, jomai jemaat Palawa, kupatabe', belanna la dipamulamo te malalan ada'na, na lako to matuangku, kukua indemo komi te lindo mano ma'dokko, mintu' keluarga tu bisa-bisanna sia menani. Yo, bai menani to Bugi te mele, pota kutandai tu. Yo. Pak Yopi, bai bisa sia ini aku minta. Oke. Yo. Oh, iyo, ambe'ku pale niarrang. Iya pale. Yo. Sia mereka tole. Iyo. Ami sementara siap-siap pillai bawanna le. Ia to tuak la mipasadia. Bobo, bokon, ia to pantollo lan ma'parokkoi karanjang. Dami ma'dokko bang. Iyo. Pada bako mito tole ame tu anak to mate, tabe' lako kamu anak kureku sola nasang. Misa' anak to mate, misa' tole ame, parokkoi piring mi bai. Inde waktu to. Toro mai toro to. Ya, Bapak Respi. Lusi. Pada mana kalau kena si papan tetap pada potole. Tabe', lingku-lingku kan di silo, na ni tau dari Medan ko. Misa' pampa te pa. Yo, alapi, alapi to pa mi pangkalan dan dia tu laku kiano. Ya. Ya, ri to Yesus to, misa' kada to ki to ki anu. Tae' to dikua iko manna. Oh, yang kutiro lante, megan, saba' ya ke anak kada to mate te kasera, na 11 mo jong te, jadi tongan mo. Cik. Apa dah, apa? La tapamulai moraka? Siap-siap raka te kamu keluarga tu mintu' la dipakena male ma'pasa tedong. Oh iya. Jadi, iya, pakalu-alu rekke po, tora na tedong rekke, na bai. Apa dia kami tu, itu tau dulu beri dah. Oke. Ombe, ombe. Kami pokada ia dolo, kumua saba' den kukiro maganti te, la mipokada kumua ko namangkamo kita den sa, la mipokada dolo pe mane. Iya, la mipokada dolo. Tabe' lako kita sola nasang. Denpa tu la kuparampo sanga buku dong buku kada tu jona disanga malalan ra'na te jona disanga Rambu Solo'. Iate kita to Palawa tu jomai pa'tampe nene', saba' mekutana komi kumua, oh, mene gantimo. Iya, iatu kita to Palawa, la ma'kaburu' paki ta mane ma'ganti. Jadi ta'pa ta ma'ganti te totemo. Apalagi mangkamo kisipakadai sola nasang, kumua inang ma'kaburu' pi tau. Ia dukari na ma'ganti tu tau biasa tu totemo, belanna iamte mai gora-gora tongkon pada siperangian ba'tu sitiro, na pogau' dukai. Tana mekutana lalu tondok. Saba' misa'-misa' tondok, misa' ada'na, misa' lembang, misa' koli-kolinna. Tae' na sisala buda bang. Ia kumua ko pantala tapentoi tu ada' lalu tondok. Kita sola tamapira kita to Palawa to. Jadi kukua lako kita sola nasang, tabe' lako torro to matuangku, tabe' lako torro to parengnge', tabe' lako to ma'parenta, tabe' lako pandita majelis gereja, la'bi-la'bi lako mintu' to rampo lan te lu ba'ba, terutama lako Bapak Kepala Satpol tu hadir pada saat ini. Jadi, iate totemo la tapamulaimo tu jona disanga ma'pasa tedong, ako la tapopenggaronto'mo jo tu la nosongki' dolo tamane ke'de'. Pada poto di bene. Jadi pamula mo. Tabe', jadi pamula mo tu sitetena ma'tammu tedong. O bela. Oi. Gora-gorai. Lao-lao mai. Ilao-lao mai kanna tasiraga lao-lao mai kanna tasiraga-raga bela, taraga-ragai toma. ria-ria, oli tindungi bela, la to matua pedeceng. Engi selampu umuna macora makulili. Namacora makulili bela. Namacora pamakuliling bela, marini najaile sitodonta. Ampo batingna dio olona lipuede. Olona to lebae. Riolona to lebale bela. Tedo ombonga penamile. Tedoma ata ali sari itari ngolo pasae. Ayo, Sarita. lu matanre. Oh. Mangkamo. Ako disanga upu'mo to ba'tu mangkamo to disanga ma'lada'-lada'na tu nosong. Jadi kamu te mai to kamatean, la mipasedia tu apa la dipake. Yo. Iate apa lanna to bene alemi. Yo, makasih lagi nosong. Pemirsa, kemarin ki ma'pasate dong. Yo. Kupalaku masemi lako kita mintu' la rapa'ki dolo anna passambayangangki Pak Pendeta. Yo, kupalaku masemi den ma'dokko nasangkomi dolo. Dako patu todingmi mibagi dao lu boko. Tabe' mi ma'dokko. Iyo, tae' kami usanga den duka ma'ongko'ta to ke, o sementara tau massambayang ba'tu ma'ibadah, ammi mareko. Iyo, kupalaku masemi ammi rapa' nasang dolo. La suste, la mipasedia dolo to mane massambayang, artinya la mipasedia mana mukira ko. Bombongan la miala, ammi toi tu kandaure sola payu na tombi, iatu kayu bararan, sia sarong, la idena sama komite. Iya. Dako pertama na bersambayang ke sini, kalau lagi ini mana? Iya, siap. Terima kasih. Iya. Omi rai mau bulle tu bombongan. Iya la dolo dako to namane payung kandaure. Tabe' ra batang-batangku la, tengki parampo te, den te kunci motor inde. Minda komi pade kuncimmi. Den inde kite. Ah, kuncinna pale de kepala, tabe' to. Jo pale sali. Apa pintu ya di pale? Iya. Oh, iya, oh. Iya, pale sali na. Semangat, iya, pale sali. Oh. Ma'kunci motor. Yo, iya mo ke. Oh iya, susi moto ki to matuaki. Mbai na koko bate sanga mane kula mai kantong kula mai bang. Demo, demo tawami. Iya. Iya, kau masa berkata turun kau yang karanja. Iya. Siap nasang mo lebonna. Oh iya. Tabe' lako to matuangku, sia sulu sola nasang mirapa'. Iyo, tabe'. La minta tolong nate mirapa'. Iyo. Kipalaku lako Bapak Pendeta. Nah, sampai dolo. Sampai mama atau sekalian dua bisa dolo. Dapat bisa nasa anu kita ini sia sedia. Hubungan mau pekona dan peradan. Ya. Ya, to bawa bisa sampai ke Benento. Ose yang setel bombongan. Ah, ya, Pak Ose yang bawa bombongan. Oh, ini Pak Ose di sana, ya. Oh. Enna, ya, te bagian anu, Pak Tapi yang setel ini. Oh, Bapak Tapi yang setel. Iya, bagian salon. Piro pertama tuh, Pak Tapi? Sera. Tawa aja lu. Woi, kamu punya apa? Lebih kiro gitu deh, kalau tamu sera. Tamu sera tuh. Pada berkaya. Oke, langsung sambayang ki dolo pemirsa, temane mane lako lokasi pesantren dong. Baiklah, tarapa nomor 1. Saba' mintu'ki kita la umpopennoloi te sarana kabananta. Oh, la kupandu ia pa kita nasang la mennolo. Battuananna to, pola rapa' nasangki. Na siumpu' to tumampata, mennolo ullando kamasokananna, na saladanki pakamorongan. Ta sambayang. O Puang Kapenombangki, tontong kikurre inde kulla' mikamaseangkan, tu mangka mibasse suru', la nanii inde mai to ma'rapu la umpana'ta'i inde misa' manfaatna sara', iamotu diona ma'tampu tedong. Kurre sumanga' o Puang Kapenombangki, patongan kumua maturu-turukomi sisolangkan. Ussaladangkan pa'kaboro'mi ondongpi o Puang, situru' kakinaammi la mituntun te mai taummi lako mintu' to ma'rapu. La umpana'ta' melo inde sara', anna ma'din dipana'ta' situru' pa'poraiammi napomala'bi' sangammi napama'tanni penaanna inde mai to nalambi'. Pote dibolong. Kurre sumanga' o Puang, Puang Penaa Masallo' ma'perengkomi. Tuntun te mai taummi, denno upa' na dipana'ta' situru' pa'poraiammi. Lan sanganna Puang Yesu, massambayang. Amin. Kurre sumanga' lako Pak Pendeta, tu mangka nantaki lan kapassambayang. Apa bisa langsung oleh saba' den siapa tu kain rarang. Tahan, tahan, tahan. Pasaba'. Oke, baik. Bombongan dolo na mane payung sola kataure. Topi. Ada di topi jo sola. Oke, pemirsa, kita jeda dulu ini, baru kita lanjut. Kataure.